Un poco tarde como siempre, saliendo de Roma después de las 10 de la mañana. Listo para salir de Nápoles, ahora apenas está comenzando el tráfico. Estoy como siempre retardado. Justamente al frente de Sicilia. En esta ocasión solamente me conformo con esta vista, ya que no voy a poder visitarla.
días están más cortos. Tuve que parar un poco temprano. Ayer me quedé en Badolato Marina y esta mañana estoy continuando el viaje. Apenas llevo como media hora en el camino y ya tuve mi primera pérdida. Bueno, tampoco me puedo quejar. Pequeño descanso en Torre Melissa.